Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Min hadratin Nabiyyil Mustafa Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hadrati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin. Wa ali kullin wa sahbihi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'i tabi'in lahum ihsanin ila yaumiddin. Syai'ulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى روح المدد الأربعة المجدين والشهداء والصالحين والعلماء العاملين والأولياء تعالين مكان من مشارق الأرض ومغاربها بريء البحر خصوصا للشيخ القدم الرباني والعارف الشمداني سيد الشيخ عبد القادر الجيل والشيخ الشيخ بسكت ثم حضرة آبائنا وآباء آبائنا وأمهاتنا وأمهات أمهاتنا وجداتنا وجدات أجدادنا وأخواننا وخالتنا وعمامنا وعماتنا وشيخنا وشيخنا على روح جميع المسلمين وخصوصا إلى حضرة الشيخ أحمد محرز إن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وأولئك شهدنا لهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Khususan dumateng para pejuang kemerdekaan Indonesia, khususipun para ulama, para kiai, para santri ingkang derek-derek jihad fisabilillah dalam rangka kemerdekaan Indonesia. Lan dumateng sedaya para pemimpin, para pembantu rakyat ingkang sakmenika mangkon wonten pemerintahan, mugi-mugi kali Gusti Allah dipun paringi kekuatan iman, dipun paringi keteguhan iman dalam mengemban amanat rakyat, dadosaken pemimpin ingkang adil. Ya Allah, bisiril Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah wa subhanallah. Walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutba yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid darain. Wa ba'du fa'lam biwujubil ma'rifah min wajibin lillahi 'ashrina sifah. Fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Wa qa'imun ghani wa wahidun wa hayy qadir muridun 'alimun bi kulli syai'. Sami'unil basiru wal mutakallimu. Lahu sifatun sab'atun tantazimu. Faqudratun iradatun sam'un bashar. Hayatunil ilmu kalamun istamar. Wa ba'du lan ing dalem sawise bismillah, alhamdulillah, sholawat salam, utawa ba'du lan ing dalem sawise maca bismillah ila akhirih. Fa'lam mongko ngertiya sapa sira biwujubil ma'rifah kelawan wajibe ngaweruhi nyamin wajibin nyatane sifat kang wajib. Min wajibin nyatane sifat kang wajib lillahi keduwe Gusti Allah. Keduwe Gusti Allah isyrina ing 20 apane sifate. Artosipun
Kiai Nazim sak sampunipun maos bismillah. Alhamdulillah sholawat lan salam senajeng ngendika ingkang suraosipun mekaten. Kita tiyang mukalaf supados nyumerapi saha nekotaken dhateng sifat kalih dosa ingkang wajib kagunganipun Gusti Allah kanthi perinci. Keranten nyumerapi saha nekotaken sifat kalih dosa ingkang wajib kagunganipun Gusti Allah punika hukume wajib tumrap tiyang mukallaf. Artinya Kiai Nazim setelah membaca bismillah. Dalam memulai nazom, Kiai Nazim kan memulai abda'u bismillah, dimulai dengan bismillah. Setelah membaca bismillah, alhamdulillah, sholawat lan salam, selajeng ngendika ingkang suraosipun mekaten. Kemudian beliau berkata yang kurang lebih maksudnya demikian. Kita sebagai orang mukallaf hendaknya mengetahui dan meyakini terhadap sifat 20 yang wajib dimiliki oleh Allah Subhanahu wa taala secara perinci. Karena mengetahui dan meyakini sifat 20 yang wajib dimiliki oleh Allah niku hukumnya wajib bagi setiap orang mukallaf. Orang mukallaf, orang yang sudah seorang Islam yang sudah mencapai usia wajib melakukan perintah agama. Niku orang mukallaf. Jadi semua orang Islam yang sudah baligh, yang sudah mendapatkan tuntutan untuk melaksanakan perintah agama Islam, dia wajib mengetahui dan meyakini sifat wajib yang 20 bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka termasuk ilmu yang wajib dipelajari sebelum mempelajari ilmu-ilmu yang lain adalah pelajaran tentang akidah. Tentang akidah, makanya kitab Aqidatul Awam niki sangat familiar, cukup kondang neng Indonesia niki. Keranten kitab menika termasuk kitab yang wajib untuk dipelajari karena mencakup ilmu akidah. Ilmu akidah, ilmu yang wajib dipelajari sebelum mempelajari ilmu-ilmu yang lain. Di antara yang wajib lagi yaitu selain wajib belajar ilmu tentang akidah, wajib belajar tentang ilmu haliyah yang berkaitan dengan ibadah sehari-hari. Contoh yang berkaitan dengan ibadah sehari-hari yaitu ilmu fikih. Ilmu fikih bagaimana tata cara berwudu, tata cara bersuci, bagaimana tata cara bersuci, bagaimana tata cara sholat, dan lain sebagainya. Itu karena kan setiap hari kita melaksanakan kegiatan tersebut, maka ilmu tentang itu wajib kita dahulukan untuk dipelajari. Nah, yang familiar lagi tentang fikih yaitu di Indonesia ini adalah kitab Mabadi Fikih. Nah, niku Aqidatul Awam. Makane kados Aqidatul Awam niku keranten sangat familiar di Indonesia niku kata sangat ingkang menerjemahkan. Keranten Aqidatul Awam niku isine nazoman, bukan apa nggih keterangan langsung ngoten berupa nazom. Nazom niku bahasane simpel, singkat, mudah untuk dihafalkan. Tapi penjabarannya sangat panjang. Keranten nazom akhiripun teng Indonesia kathah tiyang ingkang menerjemahkan nazom tersebut, mengulas isi nazom tersebut. Maka dari itu
keranten saking kathah kitab Aqidatul Awam yang menjabarkan penjabaran tentang Aqidatul Awam, sampeyan bahkan enten sing 2 kali 3 kali membeli kitab Aqidatul Awam tapi masih belum sesuai dengan yang ditentukan oleh IAIN Tulungagung. Nyuwun ngapunten, mugi-mugi usahane sampeyan membeli kitab yang sesuai dengan yang ditentukan kali IAIN kaitane kalih Aqidatul Awam kalian Allah dipun wales ganti walesan ingkang saesanipun. Lanjut sin soal. Pundi rupinipun sifat kalih dosa ingkang wajib kagunganipun Gusti Allah punika? Mana sifat wajib yang 20 milik Allah Subhanahu wa taala? Jim jawab rupinipun inggih punika yaitu nomor 1 sifat wujud. Tegesipun Gusti Allah punika mesti wonten. Nomor 3, nomor kalih sifat kidam. Tegesipun Gusti Allah punika rumiyin boten mawi kawitan. Allah dahulu tanpa ada permulaan. Mustahil bagi Allah bermula dari tidak ada kemudian ada. Nomor 3 sifat bakok. Tegesipun Gusti Allah punika langgeng tanpa rusak, tanpa owah. Mustahil bagi Allah niku sirna. Allah niku kekal abadi, bakok. Tidak ada kesirnaan, tidak ada akhirnya bagi Allah Subhanahu wa taala. Nomor sekawan sifat mukhalafatu lil hawadits. Tegesipun Gusti Allah punika nulayani datang sedaya makhluk saking sedaya arah-arah. Allah berbeda dari semua makhluk yang ada di dunia ini dalam segi apapun, dalam sifatnya, af'alnya, perbuatannya Allah, tindakannya Allah, apapun zatnya Allah niku boten wonten ingkang sami, tidak ada yang menyamai sifat af'alnya Allah tersebut. Dene syahidipun inggih punika. Adapun syahid niku keterangan nazoman Aqidatul Awam yang menyebutkan tentang keempat sifat di atas, yaitu fallahu mawjudun qadimun baqi mukhalifun lil khalqi bil itlaqi. Fallahu mongko utawi Gusti Allah iku mawjudun zat kang mawjud, qadimun tur kang dingin tanpa kawitan, baki kang langgeng, mukhalifun kang bedani, lil khalqi maring makhluk, bil itlaqi kelawan mutlak. Sin soal. Pundi sifat wajib kagunganipun Gusti Allah ingkang nomor gangsal dumugi nomor 13. Mulai dari nomor 5 sampai nomor 13 itu sifat apa saja? Jim jawab nomor gangsal sifat qiyamuhu binafsihi. Tegesipun jumenengipun Gusti Allah punika kanthi zatipun piyambak. Allah berdiri sendiri. Tidak ada yang membantu, tidak butuh bantuan. Innallaha la ghaniyun 'anil 'alamin. Allah tidak butuh dari makhluk. Nomor 6, keterangan tentang makhluk. Kalau dalam ilmu akidah yang dinamakan makhluk adalah kullu ma siwallah makhlukun. Segala sesuatu yang selain Allah adalah makhluk. Baik itu bernyawa atau tidak bernyawa, padat atau cair, bisa dilihat atau tidak. Maka yang
semua selain Allah namanya adalah makhluk. Nomor 6 sifat wahdaniyah. Tegesipun Gusti Allah punika setunggal, zatipun, sifatipun, saha pendamelanipun. Pada sifat wahdaniyah menika ada sedikit panjang penjabaran keterangan tentang wahdaniyat dalam kitab Nurul Dzalam. Diterangkan kemahaesaan Allah ini, yaitu Allah niku tidak terdiri dari susunan karena esa tunggal. Esa tidak terdiri dari susunan yang tersusun. Yang nomor 1, al-kam al-muttasil fidzat. Allah tidak tersusun dari beberapa unsur ataupun anggota badan. Jadi Allah tidak ada susunan anggota badan, tidak ada tangan, tidak ada kaki, tidak ada kepala, tidak ada susunan. Kemudian yang nomor 2, al-kam al-munfasil fidzat. Allah tidak satupun zat yang sama dengan zatnya Allah. Tidak satupun zat yang sama dengan zatnya Allah. Nomor 3, al-kam al-muttasil fisifah. Allah tidak terdiri dari dua sifat yang sama. Jadi tidak ada sifatnya Allah niku yang ganda. Nomor 4, al-kam al-munfasil fisifah. Tidak satupun sifat di dunia ini yang sama seperti sifatnya Allah. Sama-sama sifat sama, sifat mendengar, tapi tidak sama dengan sifat samanya Allah. Sama-sama basar, kita bisa melihat, tapi melihatnya Allah tidak sama dengan cara melihat kita. Tidak sama dengan melihat kita. Kemudian yang nomor 5, manfiyun anhu ayyakuna ghairuhu musyarikan lahu fi fi'lin minal af'al. Tidak satupun di dunia ini yang sama seperti perbuatan Allah. Niku penjabaran tentang sifat wahdaniyah. Kemudian dilanjut yang nomor 7, sifat kaunuhu hayyan. Tegesipun Gusti Allah punika zat ingkang sugeng, Allah yang hidup. Nomor 8, sifat kaunuhu qadiron. Tegesipun Gusti Allah punika zat ingkang kuwaos, yang berkuasa. Nomor 9, sifat kaunuhu muridan. Tegesipun Gusti Allah punika zat ingkang ngersakaken, zat yang menghendaki. Nomor 10, sifat kaunuhu aliman. Tegesipun Gusti Allah punika zat ingkang ngudaneni, yang mengetahui. Nomor 11, sifat kaunuhu sami'an. Tegesipun Gusti Allah punika zat ingkang midanget, yang mendengar. Nomor 12, sifat kaunuhu basiron. Tegesipun Gusti Allah punika zat ingkang mirsani, yang melihat. Nomor 13, sifat kaunuhu mutakalliman. Tegesipun Gusti Allah punika zat ingkang ngendika, yang berbicara. Dene syahidipun inggih punika. Adapun yang nazam yang menjelaskan tentang sifat nomor 5 sampai 13, yaitu wa qaimun ghani wa wahidun wa hay qadir muridun alimun bikulli syai sami'unil basiru wal mutakallimu. Sin soal, wonten pinten sifat wajib kagunganipun Gusti Allah ingkang kaurut-urutaken anggenipun nuturaken ingkang dados jangkepipun sifat wajib kalih dosa kagunganipun Gusti Allah. Ada berapa sifat wajib yang belum disebutkan yang menjadi genap menjadi 20? Jim jawab inggih punika wonten 7. Ada 7. Nomor 1, sifat kudroh. Tegesipun Gusti Allah punika maha kuwaos, maha berkuasa. Nomor kalih, sifat irodah. Tegesipun Gusti Allah punika maha kersa,
maha berkehendak. Nomor 3 sifat sama, tegesipun Gusti Allah punika maha midanget, maha mendengar. Nomor 5 sifat basar, tegesipun Gusti Allah punika maha mirsani, maha melihat. Nomor gangsal sifat hayah, tegesipun Gusti Allah punika maha sugeng, maha hidup. Nomor 6 sifat ilmu, tegesipun Gusti Allah punika maha ngudaneni, maha mengetahui. Nomor 7 sifat kalam, tegesipun Gusti Allah punika maha midanget, maha ngendika, maha berbicara. Dene syahidipun inggih punika. Adapun nadzoman yang menyebutkan tentang ketujuh sifat tersebut yaitu lahu sifatun sab'atun tantazimu faqudratun iradatun sam'un basar hayatunil ilmu kalamun istamar. Lahu iku kedue Gusti Allah, sifatun utawi pira-pira sifat, sab'atun kang 7, tantazimu kang dadi kaurut-urutaken apa sifatun sab'ah. Fakudrotun mongko utawi sifat 7, mongko utawi sifat 7 iku kudrotun sifat kudroh, iradatun lan sifat iradah, sam'un lan sifat sama, basar lan sifat basar, hayatun lan sifat hayah, al-ilmu lan sifat ilmu, kalamun lan sifat kalam, istamar kang langgeng apa kalam. Lajeng sin soal, sifat wajib kalih dasa kagunganipun Gusti Allah punika dipun bagi dados pinten? Sifat wajib 20 bagi Allah niku terbagi menjadi berapa bagian? Jim jawab dipun bagi dados sekawan, dibagi menjadi 4. Yang nomor 1 sifat nafsiyah, rupinipun inggih punika wujud. Sifat nafsiyah inggih punika sifat ingkang menetapkan adanya Allah dan menunjukkan kepada zatnya Allah tanpa ada sesuatu tambahan apapun, tanpa ada sesuatu tambahan pada zat. Sifat nafsiyah menika sifat wujudnya Allah Ta'ala dengan maksud bahwa wujudnya Allah itu adalah tetap pada zatnya Allah, bukan tambahan dari zat Allah. Ya, terus sifat wujudnya dari Allah ini ya sifat yang tetap, bukan sifat tambahan dari zatnya Allah. Terus bagian yang kedua adalah sifat salbiyah. Sifat salbiyah menika rupinipun enten sekawan. Sifat salbiyah enten ripunipun inggih punika kidam, baqo, mukhalafatul hawadis, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyat, enten gangsal. Sifat salbiyah enten gangsal. Adapun sifat salbiyah menika maksudipun inggih punika sifat yang menolak segala sesuatu yang tidak layak dan tidak patut bagi Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Maha sempurna, tidak memiliki kekurangan. Sifat kidam Allah Maha dahulu, tidak ada permulaan. Jadi kidam itu tidak ada permulaan bagi Allah, mustahil bagi Allah niku bermula dari sesuatu yang tidak ada kemudian diadakan.
Padahal Allah niku Maha Pencipta, tidak ada yang menciptakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sifat baqo, kekal. Allah tidak mungkin sirna. Mukhalafatul hawadis, tidak satupun di dunia ini yang sama dengan Allah. Kemudian wahdaniyat, qiyamuhu binafsih. Qiyamuhu binafsih, Allah tidak mungkin ada yang membantu. Mustahil bagi Allah ada yang membantu. Kemudian wahdaniyat sudah saya terangkan di depan tadi. Kemudian bagian yang ketiga yaitu sifat maknawi. Rupinipun inggih punika kudrah, iradah, ilmu, haya, sama, basor, kalam. Niku sifat kudrah, sifat bagian maknawi. Nomor 4 sifat maknawiyah. Rupinipun inggih punika kaunuhu qadiran, kaunuhu muridan, kaunuhu aliman, kaunuhu hayyan, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiron, kaunuhu mutakalliman. Antara bagian yang ketiga dan keempat, antara maknawi dan maknawiyah niki enten kaitanipun. Keranten keberadaan maknawiyah niku keranten wujudipun sifat ma'ani. Jadi adanya sifat Allah kaunuhu qadiron itu karena Allah bersifat kudrah. Jadi sifat maknawi, sifat yang keberadaannya berdiri pada zatnya Allah Ta'ala yang wajib baginya hukum. Kemudian sifat maknawiyah, sifat yang melazimi dari sifat ma'ani. Sifat maknawiyah niku sifat yang wujud disebabkan dari sifat ma'ani. Terus mekaten sin soal pinten kathahipun sifat wenang kagunganipun Gusti Allah. Wallahu a'lam bishawab. Monggo sareng-sareng maos kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kirang langkungipun nyuwun ngapunten, mugi-mugi manfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.